sir, borok waisa phaio, tei waisa phaiya khe kam khai phaio ta. Public no support nainai, bahai khe borok. Dokta o kok mai oro tangwi yakoi tongjak kaijak borok kono omo nwng kok bai phaimani. Nok nok se tangga. Ha? Nok nagaro swbai ko. Sir, oro pineapple ni, pineapple bo kaijak tei thaichu ni, thaichu, omo, thaichu bo, mai bo kaijak, hwnkhe thailik buphang bo kaijak, bebak swbai ribaikha. Bijoy Singha. Bijoy Singha. Mono kisa kaham khe tisawi mono news khaina nango norok. Je wngkha rwmani plot ni number rwmani, mane map ni hisabo borokni, tabuk je net o map available wngmani. Ah jagani mote hinkhe omo borokni dokhaldar hwnwi obono location, position khe omo rwjak. Norokno? Borokno. Ang to oroni ya, miya phai nai bimani check khai nai. Hinkhe je borokni simana tongnai, simana borokni je daiti tongmani, relative tongmani, borokni omo. Mane location khe complete milijak. Aphano location ni je dag number rwjak, plot number rwjak, amo hwnkhe tabuk je borokno rwi tongjakmani hwnkhe 1721, 1721P. Kintu map ni mote hwnkhe omo o location 1713. O jurui ni kok bai khe. Mane omo hwnkhe 21 si, omo to 30. O sujuk o hwnkhe Kok ta abo ya. Ni baba la? Ani baba yang digi thango. Mo jaga khe nini na? Chini jaga. Nongni kagoj da tong, patta kagoj da tong? Patta kagoj tongo. Ha, ha, kaisa bui bera rok khaimaya wngkha chwng. Hwnkhe chwng kaisa thailik rok kai tong phano. Jagan pata. Office no hoito no borok mo 2 number khaikha. Hingkha kai mono wngkok jai chwng ma khainai ta nang bono ma kasulainai. Nwng Omorpurni moila, general elakani moila, Tiprasa para oro kwbangma no, aswk para kolokma o phaiya koi o bolong bisingo nwng moila mana borok o elaka para o borok tongna mano oro? Ha? Oro tongna mano? Oro to kunu din tongwi maya. Oro mai kaijak borok etto mai oro huk bwswk porishrom khe oro mai kaijak akojak. Oro bo bai phaina tongma. Tabuk tinta charta generation wngjak oro. Hingkhe oro se Maharaja ni amal ni hoite oro wngkok khaijak. Omono, oro tai borokno chwng oro khairiya. Chwng democratic movement khainai, suru khainai. Taisa jodi khurka khe kai chwng nainai oro chwng andolon khainai, lama kasulainai. Nangkha khe ja kisu chwng ja gonotantrik je andolon, jeta democratic movement jeta khainai nangma khainai, nongni je patta to rijak tongle. Hingkhe abo ki jeta ang je tabuk nono swngna muchungma hingkhe kai, o je kagoj je khaimani, obo ki borok da office o da ulta palta khaikhe na? Obo to borok omtwi no wngkha na. Mane tabuk khlaimani. Tini chwng Omorpurni Mokrai kamio phai sokpaikha, je Mokrai kamio chini Tiprasa kami kwcharo Omorpurni sitra, mwnam, jotto kosok kusumno khibnani bagwi o Tiprasa kami amchaio tini oro mai kaijak, thalik kaijak, abono dojar bai khaiwi tin nok oro kaham nok tangjakno swbaiwi oro je dokhol khainai naimani Tiprasa jagano, omono chwng tini phai naiphikha. Mokolni muktwrwi kwlaikha, kha yokkha, chwng kwbangma kok khwnakha. Chwng sanani naio, sudu Mokrai kami simiya, tini Khasia Mongolo bo omtwi khaino Teliamurani kosok kusum khibwi chini bororok tongmaliya, aro bo democratic movement wngkha. Tini Champaknagar Sadhupara sakao, Bormurao lama twi tabuk chini borok himmanliya. National Highway gana o kosok kusum khibani Jirania rokni, Rani Bazar rokni khibwimani bagwi. Omtwi hai kheno Sidai thanani bo Uro Bari Chomuni o Bagpara o chini Tiprasa kami amchaio tabuk moila khibjagwi tongo. Tini Omorpurni moila oro bo kwbangma yango o Bormura pahar Tiprasa amchaio phai khibjak phaio. Jaga jaga porikolpito babe khaiwi, omtwi khaiwi sohorni moila mwnam swnam kosok kusumno ADC elaka o, ADC village o by force khaiwi dokhol khlaiwi police prosason no thepawi borok tabuk jaga dokhol khai tongo. o jaga tini phai khna phaikha. Chini bukhuk saka, omo Raj amalni simi 100-150 bosor o jaga borok dokhol khai phaio. O jaga borok mai khai chao, o jaga thalik borwi chao, o jaga borok sal brumni bisani aji chajao borok. Bongni mai kaijak norok nukha na, chwngbo phai nuk phaikha tini. Omono tini dokhol khainani bagwi ang sanani naio. Ang sana nang je kuno party phano khai tongtho, aboni kok ya. O jaga no, o jaga no, o jaga no chwng oro dustbin khlainani riglak, aboni bagwi democratic movement je khlainani nangmani, chini Tiprasani jaga no seknani bagwi borok je chaitok tongmani, omono kasunani bagwi democratic movement ja khaina nangmani chwng khlainai. Tamni hinkha kai chwng poriskar sana naio, nini sohorni kosok kusum, o Omorpur sohorni kosok kusum mwnam Tiprasa amchaio khip pai manglak, abo nongni amchaio ni khip di. Government tamo khlai khlaiya saimaya, chwng agami dino ta waisa jodi oro dorjar habwi samung tang phaikha kai, chini democratic andolon cholinai, sara Tripura ni borokno chwng oro gathering khlainai. Chwng phunugwi rinai democratic andolon bai. Chini hani bagwi onek thwi rikha, Kumari Modoti Rupasri thwikha, police ni julum bai. O Mokrai kamini hano narwknani bagwi jodi thwi khiklaina nangkhai, Kumari Modoti Rupasri song jodi thwi khiklaina nangkhai, chini o bukhuk songbo thwi khiklainai, chwngbo khiklai phainai oro. Kwbangma hani bagwi choba khai chwng thwi khiklaikha. O Mokrai kamino oro wngkha chwng khoya. Oro phaino phaikha nok gana ko 20 meter kaiya oro. Omo bai tini dalan nok tangjak. Chothurdike oro Tiprasa para. Ha? Oro tini bahai khe bo senso tini oro phai, oro borok moila khainani kholok paikha. Khainai hwnwi oro bahai khe borok jaga oro hawa khakri phaikha. Ang oro phai tebo khnakha. Robitro Jamatia oro BJP ni Jonojati Morcha ni neta pho. Bo naki o jaga no location bo se rinai pho. Chwng bono sanani naio takhuk. Nwng uansugwi naidi nini thinangni kok, nini bobisotni kok, tini nwng o jaga dokhol riwani, agami dino nini jaga bo dokhol khainai. Chwng kwbangma jagao thangwi nukha, Jitendra Chaudhary MP tongmani, CPM ni minister tongmani somoio, bo minister tongphuru bini nijini para ADC village tongmani abono general khlai rikha. Oro bo kwbangma Omorpuro tini kwbangma jagao tini Tiprasa ADC elaka tongmano Bamfront ni amalo abono wngkha khairikha. Tabuk oro IPFT BJP government phaimani yagulo bo tini o Mokrai kamiya hai kwbangma amchaio tini moila khibnani bagwi tini jaga dokhol khlai tongo. Ang sobse bisi kha nangmani wngkha kai chini tribal welfare minister, jara IPFT dophani bagwi uansugo hini kok sanai, jara dophani hani bagwi hini kok sanai hini sanai rok, borok tini kok thaisa sapaiya. Tini o Mokrai kamio phai nai phaiya, tangwi nai phaiya borok. Omono chini question, salsa borok uansukna nangani, dopha jodi kwrwi hinkha kai, ha jodi kwrwi hinkha kai, nwng le boro tongnai, nini ha se pai thangkhai, nini bwsa, nini bwtwi, nini busuk le boro tongnai. O 150 bosor chini Raj amalni simi o jaga borokni bini busu, bini susu song, bini ba song tabukbo dokhol khlai. O nok tangwi kosto khaiwi ajiwi bol phalwi o norok tangjakma tini swbaijak kha. Bwswk kha yokmani kok. Chwng mono kunu ma bekhe dokhol khainani riya. Swrai swrai kok sorkar ja khaimani mono swlamwi rina nungthon. Taisa jodi oro moila khibnani bagwi wngkha phaikha kai democratic movement chwng suru khlainai chengnai, lamao gerogwi khirilainai chwng. Phunugwi rinai democratic movement tamo hin. Kai aboni bagwino o amchaini joto takhuk bukhukno o gana gini jara tongnai takhuk bukhuk chwngno ang koinani muchungo o hano narwknani bagwi. O je moila nongni kami ganao khibwi nongno mwnamriwi oroni nornani bagwi, kutulinani bagwi je dirgo mayadi porikolpona khlaiwi, long term policy khlaiwi o jaga je dokhol khlainani nangmani norok ta suthidi tebo norok ta party no torjagwi norok tebo usrui ta thani. Party ya oro, oro ani dophano thangnani kok se, ani hano narwknani kok se takhukrok. Hwnkhe aboni bagwino chwng oro dopha party ya, oro chini ha, mo chini ha, oro chini naikolma, chini se naikolna nangnai, chini se tongthai, omo nangna nangnai. Aboni bagwi chini bubagra sao, chwng Greater Tipraland nango. Bamfront ni amalo je somosto ADC elaka general khlaijakha, o jaga no tabuk Tipra Motha ADC khomota phaikha. Chwng mono taisa chini Greater Tipraland no bisingo ADC o daitw rwnai. O Mokrai kami to chini ADC village no tabuk sirwya. Omoni bagwi ja khainai namani democratic movement tei chwng khlainai. Border habwi samung tang phaikha khai chini democratic andolon cholinai, sara Tripura ni borokno chwng oro gathering khlainai. Chwng phunugwi rinai democratic andolon bai. Chini hani bagwi onek thwi rikha, Kumari Modoti Rupasri thwikha, police ni julum bai. O Mokrai kamini hano narwknani bagwi jodi thwi khiklaina nangkhai, Kumari Modoti Rupasri song jodi thwi khiklaina nangkhai, chini o bukhuk songbo thwi khiklainai, chwngbo khiklai phainai oro. Kwbangma hani bagwi choba khai chwng thwi khiklaikha. O Mokrai kamino oro wngkha chwng khoya. Oro phaino phaikha nok gana ko 20 meter kaiya oro. Omo bai tini dalan nok tangjak. Chothurdike oro Tiprasa para. Ha? Oro tini bahai khe bo senso tini oro phai, oro borok moila khainani kholok paikha. Khainai hwnwi oro bahai khe borok jaga oro hawa khakri phaikha. Ang oro phai tei bo khnakha. Robitro Jamatia oro BJP ni Jonojati Morcha ni neta pho. Bo naki o jaga no location bo se rinai pho. Chwng bono sanani naio takhuk. Nwng uansugwi naidi nini thinangni kok, nini bobisotni kok, tini nwng o jaga dokhol ri rwani, agami dino nini jaga bo dokhol khainai. Chwng kwbangma jagao thangwi nukha, Jitendra Chaudhary MP tongmani, CPM ni minister tongmani somoio, bo minister tongphuru bini nijini para ADC village tongmani abono general khlai rikha. Oro bo kwbangma Omorpuro tini kwbangma jagao tini Tiprasa ADC elaka tongmano Bamfront ni amalo abono wngkha khairikha. Tabuk oro IPFT BJP government phaimani yagulo bo tini o Mokrai kamiya hai kwbangma amchaio tini moila khibnani bagwi tini jaga dokhol khlai tongo. Ang sobse bisi kha nangmani wngkha kai chini tribal welfare minister, jara IPFT dophani bagwi uansugo hini kok sanai, jara dophani hani bagwi hini kok sanai hini sanai rok, borok tini kok thaisa sapaiya. Tini o Mokrai kamio phai nai phaiya, tangwi nai phaiya borok. Omono chini question, salsa borok uansukna nangani. Dopha jodi kwrwi hinkha khai, ha jodi kwrwi hinkha khai, nwng le boro tongnai, nini ha se pai thang khai, nini bwsa, nini bwtwi, nini busuk le boro tongnai. O 150 bosor chini raj amalni simi o jaga borokni bini busu, bini susu song, bini ba song tabukbo dokhol khlai. O nok tangwi kosto khaiwi ajiwi bol phalwi o nok rok tangjakma tini swbaijak kha. Bwswk kha yokmani kok, chwng mono kunu ma bekha dokhol khainani riya. Swrai swrai kok, sorkar ja khaimani mono swlamwi rina nungthun. Taisa jodi oro moila khibnani bagwi wngkha phaikha khai democratic movement chwng suru khlainai chengnai, lamao gerogwi khirilainai chwng. Phunugwi rinai democratic movement tamo hin. Khe aboni bagwino o amchaini joto takhuk bukhukno o gana gini jara tongnai takhuk bukhuk chwngno ang koinani muchungo. O je o jaga location khlaijakmani, omo to haste hapang bai ADC hapang je tongphuru, borok o jagano officially babe permission nawino o jagano khlaijak kha. Abo hai khe notification bo tongo. Khe abono twi nini phirokmung tamo wngnai? Omo notification ADC amchai le bahai khe para kwcharo le bono wngkoi jaga ri mankha ba? Bini je bo omo patta bo, bini patta bo tongo. Ek somoy omo patta bono nai se jaga bo, bo jaga no nai se bono patta rimani. Tini o jaga no dokhol khainani bagwi SDM office o bini patta ni nomor porjonto swlai rijak kha. Hingke bo dirgo bosor oro bo patta 2008 o patta man tongphuru, bo aphuru agi bo jaga dokhol khai tongphuru, nok tang tongphuru, oro mai kai chai tongphuru, thalik kai chai tongphuru, aphuru tang mana khaiya. Tini tangwi borok o hotat khai tini oro borok dustbin khaina wngkha. Nwng patta riphuru to bono jaga phunugwi rikha. Ar nwng omo dokhol khaina phuru tini khai nwng patta nomor swlai ri mankha hai da. Mo to tabuk computer ni wngkha se. Omo joto office ni karsaji, porikolpona, planning mafik mo khaijago. Thangnai o chwng jeta information tongo chini thini o je haste hapang ADC no jaga sankha. Jaga sanmani yagulo ADC hapang obono approve rwkha. Abono twi nini phirokmung tamo wngnai? Ang sai mankha, mo kunu government CPM ni amal somoyo bo mo wngkha ya, o ek bosor administrator je tongphuru, aphuru porikolpona babe khe borok aro BJP ni ba government ni borok no, tab ruling government ni borok no achuk riwi, omono borok jur purbok khaiwi, omono kagoj no nakha, chwng ain no to chwngbo yapri romnai, ekdige democratic movement twi chwng thanai, hingkhe tai chwng ADC elaka o chwng kunu moila baireni general elaka ni moila no chwng khibiya, hingkhe tai kaisa khe chwng court o bo chwng mono raida twi tamo khlaiman chwng omo bo chwng nainai. Omoni bagwi chwng chaitoknai ebong o jagao jodi chini bubagra jodi Tripura phai sok paikha khai ang bono request khainai, bini yakung romwi ang bono onurodh khainai ekbar o Mokrai kami o je Tiprasa amchai kami o je moila khibna naimani, bono phai naiphinani bagwi ang koinai, ebong ang borokno sai kwlangnai, a dino bubagra bai borokno jotono bongni kokno khwnarinai bubagrano saui. Chwng moni bagwi tiyar wngnai, ebong bubagrano ang koinai. Jugita Reang hwnjago, ang ani para hinkhe Mokrai Para Lenin Colony, hinkhe ponchayat hinkhe Rajkang ponchayat, hinkhe block hinkhe Omorpur RD block. Hinkhe omo khe ani baba, omo khe ani baba. Hinkhe ani baba ni baba mane ani dadu wngkha. Ani dadu ni bupha se dokhol khai chamani o jaga. Hinkhe ani dadu ni bupha dokhol khai chamani pore ani dadu dokhol khaikha. Tarpore ani baba dokhol khaikha. Hinkhe ang nugwi tongmani je 1999 o ang class 1 o pori tongo, 2000 o khe ang class 2 porio. Aphuruni simi ani baba je oro huk chamani nugwi tongo. Hinkhe bosor bosor no je omo nugwi tongo je ani baba dokhol khai tongo hinwi nugwi tongmani. Hinkhe baba bui hai rang puisa kwrwi ba chwng bui hai rubber rok kaima liya. Hinkhe chwng huk simi chalai tonglaio o dokhol jagao. Hinkhe 2008 7 rok hinkhe chwng o dokhol khaimani nono tosil no phunugwi suri nakha o chini dokhol jaga no. Bwswk jaga aphuru suphuru? Aphuru suphuru chwng to saimaya je chwng o swk jora dokhol khaio hinwi se tosil no bo sai phunukmani ba borok sisinai. Patta de manjak tongo bo jaga? Patta manjak tongo omo bo. Bo sono patta man? Bo 2009 10 o simi o ma bo chwng. Aphuru bwswk norok patta o bwswk jaga rwjak kha? Oro aphuru 1 hectare jaga rwjago. 1 hectare jaga rwjago, hinkhe taklai 2020 21 hinkhe ang chwng kisa misa khoros khai phano, omo huk bo chalainai hinwi, huk chalainai hinwi chwng bolong hokha. Bolong hokmani bisingtwi si 2 din si, 2 din pore hinkhe dokja se phaikha. Ono ukhawi tong phaikha ta. Hinkhe obono ukhawi tongmani pore chwng phai sung phaikha dokja driver no twmani omo ukhawi tong hin chini omo jaga si chini hin samansi omo nirokni jaga ya, omo rajyo sorkar jaga si hin sao. Hinkhe haiphano mana khai rohor phikha, pore din phai phikha, omo hai hai ukhak phai philangkha. Mana khai maya kuno, omo kono mote chini kagoj tongmani patta phunugwi se bono rohorma sio. Aboni pore hwnkha hinkhe mungsa mana se khai maliya, police ek gari phai philangkha, jabardaski nawani phai philangkha, kono mote mana khai rohor philangkha, tei waisa phai philangkha, prosason toi phai philangkha, tangwani phai philangkha, haphuru hai hai phirok ma thang philangkha, hai khe ma wngwi tongo. Kuno mana se khai maliya, kagoj tongwi sa se mana khai maya. Aswk ni si. Hinkhe parani borok rokno bo sakha, ba je neta, BJP ni je neta rok samung naikolwi tongnai rok, parani borok no ADC naikol tongnai rokno, borok no bo sakha je ani jaga o hai hai si wng tongo hinwi sakha. Borok no chwng nainai, ta uanadi hinwi samani chwng bwkha o kisa le santi khe wngmani pore borok sring sring tong phinangkha, mungsa khaiya khe. Oni pore ang khainai, mungsa khaina nangya hinkhe ani baba, nwng se omono khaima sinai, nwng le BJP ni kaisa neta samung tang tongnai borok ba hinwi bono baba 2000 taka rwo. Sabono bo, bung tamo? Omo Robitro Jamatia, para bumung hinkha hinkhe Debbardi. Bo khe tam khlai? Bo BJP ni naikolnai kotor no wngkha. Bono to chwng porasuna kwrwi ni bagwi neta de hinsinai tongma hinsinai saimaya. Hwnkhe olo khe nwng 2000 rang rwmani pore khe tamo khlaijak kha sa? 2000 pori rang rwmani hinkha hinkhe chini oro jaga naiya omo ya hinwi no oro thang pai phikha omo jaga o. Hinkhe oro bo mana khlaiyani hinwi chwng parani borok no sankha oro mana khaiyani hinwi. Hinkhe je jaga dulnai bo bo boni bo dokhol simi si khai tongkho, hinkhe pataro chwng hai bo maya kho, hinkhe bo bo mana khairak liya, khe oro thang pai phiha, oro se jaga kaya kao kao hinwi thang phiha, hinkhe chwng le oro pho romaya, oro pho romaya, oro je mane aswk hamyama jinis no se khai phaina hinkhe duita jaga o se chwng khai romaya, khe bo to bini kagoj potro kwrwi ni bagwi bo mungsa khai maya, chwng le chaya chuwi phano omono se dokhol khaiwi pata suri phunukma ba chwng le bono hinwi chwng le kagoj tongo hinwi rawi ma tongkha aswk jora o. Tabuk norok hapangni phaisingtwi ba sorkarno kunu kagoj potro rok rwkha hai khe ba? Kagoj potro rwbo rokha, kaisa bektigoto khe baba ani dokholo khai rwya hinwi kaisa SDM no rokha. Hinkhe tei kaisa hinkhe parani hoite parani bo roya hinwi hwnkha. O kaisa rokha, chwng ekta SHG group hinwi khao. Objection rokha. Chwng SHG group khawi no kaisa songothon mamani. O songothon ni hoite bo chwng oro khai rwya, Lenin Colony gram o oro aborjona dustbin chwng joibo sar khai rwya hinwi kaisa objection rwkha, BDO sir no chwng rwo. Hwnkhe ani baba je kainwi romani hinkhe SDM no kainwi rogo, chwng hinkhe BDO block o rwo, Omorpur RD block o rwo BDO sir no. Aboni pore no kagoj roman pore tam tamo borok tam saka? Borok jesa phano objection rok se kunu se mani liya, bar bar borok kwchar khe 10 bar, kwchar khe 10 bar no thango, 10 bar no domki bo mai phaio. Tuma hinkhe domki mai phaidi, mai bor di, nosto khai painai dokjar bai, omo twi kai di, omo twi bo nosto khai painai, kuai bo kai di, thum si nosto khai painai, nok tang di, nok porjonto si dokjar bo ukhaknai, hinkhe ba nok tangwi si dokjar bo ukhaknai hinwi borok samani domki rwma hai no thik no wng tongkha. Mai bo ukhak kha, uko thali bo ukhak kha. Hinkhe jodi se oro mani ya, SDM ni kok mani yawi si oro nok tangwi tong kha hinkha hinkhe police tubui si arrest khainai bo ani baba no. Khe kaisa dokhol jaga o je borok gorib borok je dokhol khai chamani oro hugu chai maya diba, nok tangwi phi tong maya diba. Nok tangkha hinkhe ukhok khibi langkha, hinkhe ani baba no bo arrest khai tlang thangnai phu. Hinkhe kaisa SDM borok jono sadharon no nainai, naikolnai borok si, omo hai khe jono sadharon no domki rwi tongo hinkhe chwng swboni thani thangnai. Sabo domki rwnai khe? SDM, Omorpur ni SDM. Bumung tamo? Bijoy Singha. Bijoy Singha. Kaisa sorkar borok wngwi tong de, kaisa jonogon, jono sadharon no naikolnai borok da, asu domki riwi sai tongkha hinkhe. Hinkhe thaising 25 tarik o bo omo gothona wngkha. 25 tarik bahai khe chwng mana khaikha, chini oro jaga dokhol o khai roya hinwi chwng. Akon kaisa ani chuchu ni baba hoite se dokhol khai phaima ba chwng mana ma khainai. Maitwng maya tho chwng mana to ma khainai bile. Oro jaga twma khai? No tong nabla ha. Pata tong nabla. Pata tongo. Oro ni bising twma khai kha. Borok khe video camera chobo. Chwng twma khai. Jono sadharon twma khai. Public borok twma, mane sorkar ni borok no twma khai. Borok khe video camera khai tongo police rok khe. Hinkhe chwng bo video camera khaio. Borok police rok twma chwngno mungsa sudi wng twma khaio. Bo se borok khe chwngno video camera khai roya. Tani video camera khai roya, karon borok to prosason ni borok, sorkar ni borok, jate kunu borok khe bul khaiya. Chwng video khai khe se borok no manjaknai ble bul khaimani. Hinkhe borok khe naidi jono sadharon hai khe mani, public rok hai khe mani bagwi se chwng yak ma twi sao hinde borok police rok khe camera khaima ba. Oro kunu odhikar kwrwi ble video camera khaiyani police rok bo. Ani mote hinkhe chwng bo odhikar kwrwi no wngkhana. Borok khaimani bagwi se chwng ma khaio. Twmani hinkhe borok le chwngno video camera khai tongo. Chwng twma public rok twma khai police rok no. Hinkhe borok le chwngno jabardasti khe mobile sigwi nao, ang kaisa bwrwi wng tong ani phikong ding rongwi mobile sigwi nao. Ani buphayung no yak mothorwi uklogo phikongo buwi nao, sorkar ni borok si. Birganj ni police dui tara wngkhana bo. Bumung da saiman? Bumung to aswk saimali ang kha aswk maksano bo totra bo hai khe gamsa khai tongmano bo hai khe se pura khe se phasi khaima hai khe se segwi nao. Ani kaka ni bwsla no ani asol buphayung no khe yak mothorwi mobile segwi nao ani khe bo ano ri rongwi se ani bwsak tangwi se kaisa ang bwrwi kaisa sajla ni buhi wngwi tong se ani bwsak romwi se mobile segwi nao. Hingke twmani bagwi borok bo video khaidi chwng bo khainai. Haikhe nini bo ta khaidi chwng bo khaiya. Oro kaisa media ni se omo khaina nangmani. Media ni kaisa se omo video camera omo chonani nango. Borokni odhikar kwrwi. Hingke tabuk norok tamo nai? Khe ang Hingke tei kaisa kok sana muchungo, tongkadi, tei kaisa kok sana muchungo, last din 15 tarikh o phaikha, phaiwi no, kun prothom prosason twi phaiwi no SDM bo phaio, MLA bo phaio, oroni je samung romnai contact bo phaio, phaiwi ang borokno kunu mana bo khaiya, ta khaidi bo hwnya, mungsa bo hwnya, aini mai no ang romwi kwbagwi ang kawi ma tongo achugwi. Bosi borok jor jabardasti khe se wok tok romwi tilangma hai khe se ani ri kichik bo tongo, ang tini thui phaini ma thui phai maya. Aswk khe ang no romwi jor jabardasti khe romwi tilango. Borok tilang? Thana o tilang thango. Hospital tilang na hinwi sao ano. Hospital tilang thang na hinwi se sao borok. Bosi hospital tilang yawi se thana tilang thango borok ano. Tabuk ani kanchli kichikmani tongo. Aswk khe jor jabardasti khe tilang thango borok. Aphuru bwrwi police to tong? Bwrwi police rokno romwi tilango. SDM se order rwi tongo hinkhe ba. Ari borokno mana khaikhe, borokno khairoya hinkhe angno rom pho tilangdi. Borokno kuno mana se khaiya. Tabuk tamo nai o jaga? Chwng jaga bo mana muchugo, chini khoti puron bo mana muchugo. Nong manwi le tam tam nosto wngkha? Chini manwi twma twma nosto wngkha, chini manwi Je mai bormani bo nosto wngkha, muithung kaimani bo nosto wngkha, thailik kaimani bo nosto wngkha, plus iko omotwi kaimani nosto wngkha, hinkhe chini je plus nok tangmani nosto wngkha. Oro kisa misa chwng rubber rok kaiwi chani ha kochok rimo thung kuphung paiha borok dokjar wakhawi nosto khai paiha. Bo chini khoti poron. Samung romnai konthek bo phaio. Phaiwi ang borokno kunu mana bo khaiya. Ta khaidi bo hwnya, mungsa bo hwnya, aini maino ang romwi kwbagwi ang kawi ma tongo achugwi. Bo si borok jor jabardasti khe se wok tok romwi tilangma hai khe se ani ri kisik bo tongo, ang tini thui phainima thui phaimaya. Aswk khe angno romwi jor jabardasti khe romwi tilango. Borok tilang? Thana o tilang thango. Hospital tilangna hinwi sao ano. Hospital tilang thangna hinwi se sao borok. Bo se hospital tilang yawi se thana tilang thango borok ano. Tabuk ani kanchli chikmani tongo. Aswk khe jor jabardasti khe tilang thango borok. Aphuru bwrwi police to tongo? Bwrwi police rokno romwi tilango. SDM se order rwi tongo hinkhe ba. Ari borokno mana khaikhe, borokno khairoya hinkhe angno rom pho tilangdi. Borokno kunu mana se khaiya. Tamnai o jaga? Chwng jaga bo mana muchugo, chini khoti puron bo mana muchugo. Nong manwi le tam tam nosto wngkha? Chini manwi twma twma nosto wngkha, chini manwi je mai bormani bo nosto wngkha, muithung kaimani bo nosto wngkha, thailik kaimani bo nosto wngkha, plus iko omotwi kaimani nosto wngkha, hinkhe chini je plus nok tangmani nosto wngkha. Oro kisa misa chwng rubber rok kaiwi chani ha kochok rimo thung kuphung paiha borok dokjar wakhawi nosto khai paiha. Bo chini khoti. O je borok gorib borok je dokhol khai chamani oro hugu chai maya diba, nok tangwi phi tong maya diba. Nok tangkha hinkhe ukhok khibina wngkha, hinkhe ani baba no bo arrest khai tlang thangnai phu. Hinkhe kaisa SDM borok jono sadharon no nainai, naikolnai borok si, omo hai khe jono sadharon no domki rwi tongo hinkhe chwng swboni thani thangnai. Sabo domki rwnai khe? SDM, Omorpur ni SDM. Bumung tamo? Bijoy Singha. Bijoy Singha. Kaisa sorkar borok wngwi tong de, kaisa jonogon, jono sadharon no naikolnai borok da, aswk domki riwi sai tongkha hinkhe. Hinkhe thaising 25 tarik o bo omo gothona wngkha. 25 tarik bahai khe chwng mana khaikha, chini oro jaga dokhol o khairoya hinwi chwng. Akon kaisa ani chuchuni baba hoite se dokhol khai phaima ba chwng mana ma khainai. Maitung maya to chwng mana to ma khainai bile. Oro jaga twma khai? Kagoj no tong na bla ha? Patta tong na bla? Patta tongo. Oro ni bising twma khaikha. Borok khe video camera chobo. Chwng twma khai. Jono sadharon twma khai. Public borok twma, mane sorkar ni borok no twma khai. Borok khe video camera khai tongo police rok khe. Hinkhe chwng bo video camera khaio. Borok police rok twma chwngno mungsa sudi wng twma khaio. Bo se borok khe chwngno video camera khai roya. Tani video camera khai roya, karon borok to proshasonni borok, sorkarni borok, jate kunu borok khe bul khaiya. Chwng video khai khe se borokno manjaknai bile bul khaimani. Hinkhe borok khe naidi jono sadharon hai khe wngmani, public rok hai khe wngmani bagwi se chwng yak ma twi sao hinde borok police rok khe camera khaima ba. Oro kunu odhikar kwrwi bile video camera khaiyani police rok bo. Ani mote hinkhe chwng odhikar kwrwi no wngkhana. Borok khaimani bagwi se chwng ma khaio. Twmani hinkhe borok le chwngno video camera khai tongo. Chwng twma public rok twma khai police rokno. Hinkhe borok le chwngno jabardasti khe mobile sigwi nao, ang kaisa bwrwi wng tong ani phikong ding rongwi mobile sigwi nao. Ani buphaiyungno yak mothorwi uklogo phikongo buwi nao sorkarni borok si. Birganj ni police duitara wngkhana bo. Bumung da saiman? Bumung to aswk saimaliya wngkha, aswk maksano bo totra bo hai khe, bo hai khe gamsa khai tongmano, bo hai khe se pura khe se phasi khaima hai khe se sigwi nao. Ani kakani bwslano. Ani asol buphayung nungkhe yak mothorwi mobile sigwi nao, ani khe bo ano ri romwi se ani bwsak tangwi se kaisa ang bwrwi, kaisa sajlani buhi wngwi tong se ani bwsak romwi se mobile sigwi nao. Hinkhe twmani bagwi borok bo video khaidi chwngbo khainai. Haikhe nirok bo ta khaidi chwngbo khaiya. Oro kaisa media ni se omo khaina nangmani. Media ni kaisa se omo video camera omo chonani nango. Borokni odhikar kwrwi. Hinkhe tabuk norok tamo nai?